Дорооболоруҥ, дьэ үлэбитин бүгүн салгыыбыт. Бүгүн эриллэҕэ соһуургах таҥалай сиигэ хайдах түһэрэри көрдөрүөҕүм. Аан бастатан туран бу мин эмиэ бэлэмнээтим оһуорбун. Бу манна кэннигэр бэҕэһээ эппитим курдук кумааҕы тутан баран олустун кып-кыра кутуйах хаамыытын сиигинэн оһуордаатым. Дьэ уонна билигин холобур ити кумааҕыгыт эһиэхэ мэһэйдиир буоллаҕына маны ылан кэбиһиэххитин сөп. Түргэнник ылар наадаттан ити кыра-кыра бысталаан кумааҕытыттан маны арааран кэбиһэҕит. Так уонна бу кэннинэн кып-кыратык дьэ иһэринэн отой иһэринэн оһуоргутун кумааҕытын маннык алдьатыаххытын сөп. Буоллаҕына мин маны ылаһатааччым суох, тоҕо диэтэххинэ кумааҕы бэйэтэ оһуордаан истэҕиҥ аайы арахсан түһэн хаалааччы. Ол иһин мин маны улаханнык ылаһатаабаппын. Кэлин бэйэтэ элбэхтик оһуорданнаҕына холобур таҥалайдыы ититтэххинэ маннык дьэ ылаттаан кэбиһэҕин бэйэтэ арахсан хаалар ити курдук. Билигин бу устун тиийиэхпит. Мин бу көстөр гына кыһыл өҥү ыллым. Эһиги ханнык баҕарар өҥү ылыаххытын сөп. Бу манна бэйэбэр биллэн турар удобнай гына Буоһуурдуу олорор таҥаспын удобнай гына тутабын, ол аата аллараттан үөһэ барабын, ол иһин буоллаҕына ол курдук тутабын. Манна була төбөтө бу кыра соҕус, ол иһин манна кыраттан хаалыыбын. Холобур дьэ бу Ойуугутун көрөн олороҕут манна уонна бу били ойуубун таһаарбыт линиябыттан эмиэ тахсыа уохтаахпын. Ити курдук бардым бу. Ааспыт киһиги көнө сииги барбыккыт. Ол биллэн турар боростой соҕус. Онтон дьэ бу маннык ойуу таһаарар буоллаххытына Маннык эриллэр иһигэр арыый дьэ ыарахан соҕус. Холобур, бу манна эриллэр иһигэр бу тас өттүгэр маннык арыый хаамыыгытын улахан соҕус гынаҕыт. Онтон бу өттүгэр буоллаҕына Бииһиргэ тэпсэҥнии туруохха сөп. Кыратык расстояниетын кыра гынаҕыт. Манна бу хаамыыбын улаатыннардым арыый 2 миллиметр гынным. Онтон биир өттүгэр буоллаҕына, дьэ манна почти ол тикпит сирбэр тигэн таһаарабын. Так ити курдук эмиэ бу туохпун саппын ууран көрө-көрө оннук ууран көрө-көрө дьэ барабын бу. Бэттибэр кыра оҕус гынабын сиэппин. Манна арыы улаатыннарабын. Ити курдук саҕалаан барыҥ эрэ. Ону биллэн турар линияҕытыттан эмиэ тахсыбат буола сатаан. Билигин саҥа атын сабынан тиийиэм. Маны тигэргитигэр эмиэ били түмүк оҥороргутун умнумаҥ. Түмүкпүтүн маннык боростуойдук оҥоробут, мантыбыт Саппыт иһирдьэ таҥалайбыт сиэр киирэн хаалыаҕа. Дьэ билигин мантыбытын эмиэ сүүт тутан бараммыт, бөттүгэр арый киэҥ. Дьэ бу киирэн бардыбыт. Аны кытыыта арааһынай буолар. Ону эһиги болҕомтоҕутун уурумаҥ, кытыытын биэтлэли анньынан анньан кистээн кэбиһиэхпит. Ол иһин былыргылар бу таҥалай ойууну эбэһээт кытыылаан тигэллэр. Холобур маннык алҕас маннык дьэ бу киэҥ баҕайытык ууран кэбистим. Оччоҕуна эһиги бу ыккардыгар киллэриҥҥит эмиэ хос тигэн биэриэххитин сөп маннык. Бу таҥалай сиик ол иһин кытыыта тэҥэ суоҕун иһин икки өттүнэн дьэ биэтлэлии диэбит нууччалыы, уктаалыы, сахалыы диэн буолар. Ол оннук сиигинэн бу маннык саптара тигиэхпит. Ити курдук баран иһэн Сылгыбыт. Мин бу эһигини үөрэтэрбэр элбэх дьон боппуруоһугар олоҕуран ону көрдөрөбүн. Холобур, биһиги дьэ бу икки өҥү оҥордубут. Оһуорбут основной ойуута бу барда уонна ол ойууттан өссө маннык тахсар кыра ойуулар баар буолаллар. Бу манна кыра. Ону дьэ кинилэр хайдах барабытый? Маннык көнөтүк барабыт дуу эбэтэр бу манан туораан хаалабыт дуу диэн ыйытааччылар. Оннуттан бу маннык бу тигиигэ основной ойуу барыта биир таҥалайынан тигиллиэхтээх. Онтон киниттэн тахсар ойуулар кэлин ситэрэн бэриллэр. Ол иһин холобур чаппараах ойуутугар ийэ көҕүөр ортоку улахан ойуу ийэ көҕүөр диэн ааттанар. Ол ийэ көҕүөр ойуутун аан бастаан дьэ бу маннык таҥалайынан тигэн эрэ баран киниттэн тахсар салҕааһыннары тигиэххэ сөп. Бу маннык бу от күөх ойуунан салҕаан баран иһэбин. Манна ыйытааччылар бу араҕас өҥө көстүбэ сылдьыбат дуо диэн. Ону суох бу үнүрүүн эппитим курдук бу таҥалай өттө аллараа өттө сабан иһэр. Холобур манна мин кыратык бу сыыһа бардым. Араҕас өҥүм көстөр бу. Ону манна эмиэ баарын эппитим курдук ситэрэн холбоон бу сабан иһиэхпин сөп. Так итинник тигэн истэххит аайы бэйэҕит уопутуран иһэҕит уонна түргэтиэххит. Билигин наһаа түргэнник үлэлии сатаамаҥ. Бастакы соруккут эһиэнэ бу таҥалай сииги тигиитин ньыматын үчүгэйдик өйдөөн хаалыахтааххыт. Бу маннык тигэн бара турабыт. Баарын эппитим курдук, бу эриллэр өттүгэр кыратык саппытын иҥнэбит суолун арый кэҥэтэбит. Кыратык эриллэр өттүгэр буоллаҕына, кыратык аччатабыт. Ити курдук киирэн бара турабыт. Бу маннык ыксаабакка бэйэҕит оҥорбут кыраһыаргутун барытын бүтэриҥ. Ол бүтэрбиккит кэннэ дьэ икки кытыытынан уктаалыы эбэтэр нууччалыыта тамбурный сиигинэн тигэн оһуорбутун ситэрэн биэриэхпит.